La Ngouni, les sites touristiques de Tsamba, Magoti et du Lac Bleu ont été récemment inaugurés par le ministre du Tourisme et de l'Artisanat en présence des autorités locales de Fougamou et de Muila. Arnaud Manza, Médarengueng, Marie-Thérèse Kassa. Aux portes du village touristique de Tsamba, Magoti, le ministre du Tourisme et une forte délégation des autorités politico-administratives de Fougamou, accueillis par les gardiens du site. Suivi d'une immersion au sein d'un univers socio-culturel orné des produits et éco-villages du terroir, en plein territoire du maître des lieux, Fougamou. C'est le père Fougamou qui arrive et nous sommes en train de vivre un moment chargé d'émotions. Fougamou constitue pour moi une admiration particulière parce que vous avez une richesse inépuisable. Ce que nous avons créé là, c'est la valorisation de ce qu'on peut proposer aux touristes. Ce site vit son inauguration au rythme des rites et chants ancestraux. Le Gabon est profond et s'engorge des merveilles. C'est la première fois qu'on voit ça, c'est vraiment impressionnant, donc c'est merveilleux. C'est important que nos enfants voient aussi qu'il y a une autre façon de vivre, qu'il y a une autre culture. Même son de cloche à plusieurs kilomètres de là, au lac Bleu, d'abord par un rituel d'autorisation. On est venu ici comme on avait convenu au départ. Ils ne sont pas venus voler vos richesses. Ils veulent que dans les prochaines années, cet endroit attire les touristes de tous les pays et valorise notre région. Le lac Bleu de Muila est un don de la nature dont la profondeur est de 8 mètres avec environ 1500 mètres carrés de superficie. Il s'ensuit la bénédiction des lieux par Monseigneur Madega, seul en présence des autorités et notabilités de Muila, visiblement bluffé par ce qui, hier encore, n'était qu'une vue de l'esprit. Aujourd'hui, c'est un enjeu, parce que nous voyons enfin ce qu'on peut faire dans ce site. Nous avons un très beau pays. Nous avons un potentiel énorme. À la nuit tombée, les invités ont eu droit à une randonnée raquette sur les eaux du très mythique lac Bleu.